Nyob zoo sawv daws cov phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua no, zoo siab rov los ntsib peb sawv daws dua yom. Hnub no tsis muaj dab tsi ua thiab, ntuj los los nag no no es nyob hauv tsev xwb. Yuav rov los txhais npau suav rau peb mloog ua kev lom zem ua si dua na. Xws li zaj npau suav kuv yuav txhais ntawm no ces yog npau suav pom zaj na. Zaj nws yog ib yam tsiaj uas tsuas yog hais tias peb xav xwb na yom, tsuas yog peb xav thiab pom hauv dab ntub npau suav xwb, ho tiag tiag sab nraum no ces yeej tsis tau muaj leej twg pom li os yom. Hlob luaj no tsuas yog hnov cov laus tham xwb na, yeej tsis tau pom dua xyov zoo li cas yom. Tiam sis nws muaj ntau ntau nqe qhov txhais na yom. Yog xws li koj npau suav pom zaj ces nws kuj muaj qhov zoo ntau xwb yom. Zaj nws yog yam tsiaj uas muaj hwj chim heev na, ces yog tias koj yog tus neeg koj ua npau suav pom zaj ces xws li peb Hmoob txoj kev cai ces cov uas tseem coj kev cai qub ces lawv kuj ntshai ntshai thiab lawv kuj txhawj txhawj heev yom. Tiam sis yog tias koj ua npau suav pom yam tsiaj no ces xws li kuv tus kheej paub los ces nws kuj yog qhov zoo xwb yom. Qhov phem ces nws kuj tsawg xwb na. Yog li ntawd peb mloog ke yom, peb mloog ke mus ntxiv tom ntej no na, kuv yuav txhais muaj ntau ntau nqe txhais na yom. Nqe ib no, yog koj npau suav pom ib tug zaj dub ya yuj yom, ya yuj, nws ya saum nruab ntug los sis yuj yom, qhia tias koj tus kheej yuav tau ntsib yam zoo thiab koj yog ib tug neeg muaj hmoo heev na. Nws yog kev zoo xwb na yom. Nqe ob no, yog koj npau suav pom ib tug zaj daj yom, yog koj npau suav pom ib tug zaj daj na, zaj nws yog ib yam tsiaj uas sawv daws ntseeg xwb yom, sawv daws ntseeg hauv siab thiab hais tias muaj xwb na yom. Ho yeej tsis tau muaj leej twg pom dua li no na, yeej tsis tau pom dua ib zaug hais tias zoo li cas yom. Li ntawd yog koj npau suav pom ib tug zaj daj, nws yog ib qho koob hmoov rau koj xwb yom, nws yog qhov koob hmoov los sis ib qho, yog qhov koob hmoov los sis koj tsev neeg yuav tau txais ib qho koob hmoov zoo xwb yom. Yog tias koj npau suav pom zaj mas yog ib qho zoo heev, ntseeg tias koj yog ib tug neeg ntse thiab muaj hmoo heev na. Yog koj pom ib tug zaj daj na, koj zaj npau suav pom ib tug zaj daj na, ces koj yog tus neeg muaj hmoo thiab zoo heev xwb. Nqe peb yom, yog koj npau suav pom koj yug tau ib tug me nyuam zaj yom, koj npau suav pom koj yug tau ib tug me nyuam zaj na yom, qhia tias yog koj yog ib tug poj niam uas koj tab tom muaj ib plab me nyuam na yom, es koj ho ua npau suav pom koj twb yug tau ib tug me nyuam tiam sis yog me nyuam zaj xwb na yom, ces nws yog qhov zoo heev na. Thaum koj yug tau koj tus me nyuam, nws yuav muaj zog thiab nws yuav kheev hlob, nws yuav tsis muaj mob muaj nkeeg los sis hais tias nws yuav ntse heev na yom. Koj tus me nyuam ntawd nws yuav ntse, yuav txawj ntse heev thiab yuav muaj peev xwm heev na. Nqe plaub yog, yog koj npau suav pom zaj ntsuab, pom ib tug zaj ntsuab na yom, qhia tias koj tsev neeg yuav tau ntsib yam zoo, sawv daws yuav ntsib qhov zoo txoj sia, yuav nyob ntev dhawv mus ib txhis xwb na, nyob ntev dhawv mus ib txhis, yuav nyob laus laus na yom. Sawv daws yuav ntsib kev zoo ho sawv daws yuav nyob tau laus laus li no. Koj npau suav li no, yog koj npau suav pom zaj tab tom npuav, tab tom npuav nyiaj kub na yom, koj npau suav pom zaj lub qhov ncauj nws tab tom npuav ib co nyiaj kub na yom, qhia tias yog koj yog tus pom, yog koj yog tus pom zaj tseem npuav rawv ib qho nyiaj los sis ib qho kub na, yog koj yog tus ua npau suav pom li ntawd na yom, ces zoo heev na, tom ntej no koj yuav tau txais yom, koj yuav tau txais qhov zoo, yuav muaj hmoo heev xwb thiab tom ntej koj yuav yog ib tug neeg muaj nqis rau luag lwm tus yom. Luag yuav saib tau koj xws li tias luag lwm tus yuav hwm koj heev na yom, koj yuav muaj nqis rau lawv heev li na yom. Nqe rau yom, yog koj npau suav pom ob tug zaj yom, koj npau suav pom ob tug zaj ya los hauv tsev yom, qhia tias koj yuav tau txais koob hmoov zoo heev, nyiaj txiag los sis kev kaj siab yuav los rau koj thiab koj tsev neeg yuav tau txais yam zoo xwb yom. Nqe thib xya yom, yog koj npau suav pom yus yaj mus ua zaj yom, yog koj npau suav pom yus tus kheej nws yaj rov mus ua tus zaj ntawd yom, rov mus ua tus zaj, rov mus ua tus zaj na yom, rov mus ua tus zaj nws ya mus ncig saum ntuj na yom, qhia tias koj yuav tau txais txoj kev npau suav los yog koj qhov uas koj tos tob na yom, yog koj txoj hauj lwm los yog koj txoj kev npau suav koj tos tob ces tom ntej no koj yeej yuav tau txais xwb yom, koj yuav tau txais thiab koj yuav muaj nyiaj na. Nqe thib yim, yog koj npau suav pom zaj khuab, yog koj npau suav pom zaj tshuab hluav taws, koj npau suav pom zaj tshuab hluav taws yom, qhia tias koj yuav ua dab tsi los tau dab tsi xwb yom, koj ua dab tsi los tau dab tsi xwb na, nws tsis tshua lam poob yooj yim yom. Koj xws li koj xav ua yam no tiam sis koj ntshai tsam tsis tau, tab sis yog koj ua tiag nws yuav tsum tau xwb yom. Ces nws tsis tshua poob yooj yim mus na. Nqe thib cuaj, yog koj npau suav ntsib zaj haum dej na, koj npau suav koj mus da dej los yog mus dab tsi koj ntsib zaj, qhia tias yog ib qho kev zoo, yog qhov kev zoo. Yam koj ua los sis koj txoj kev npau suav, yog koj txoj kev npau suav yuav tau txais sai sai tom ntej no na. Koj tab tom khwv ib yam dab tsi los yog koj tab tom npau suav tias koj yuav ua kom tau yam no ces koj yeej yuav tau xwb xwb, tom ntej no koj yuav tsum tau sai xwb na. Nqe thib 10, yog koj npau suav zaj pw thaiv qhov rooj yom, koj npau suav pom ib tug zaj nws cia li los pw kiag cab ntawm koj lub qhov rooj na yom, cab tav hlo koj lub qhov rooj na yom, qhia tias koj tsev neeg yuav tau txais koob hmoov. Yog koj npau suav pom zaj na nws ya dhau koj lub qhov rooj ces koj muaj qhua muaj nqis yuav tuaj saib koj xwb yom, koj muaj ib tug qhua muaj nqis heev nws yuav tuaj saib koj xwb na. Nqe thib 12 hauv qab no yom, hauv qab no yog npau suav pom zaj es nws tsis zoo na. Nqe thib 11 mus ces yog zam tsis zoo, seb koj pom zaj zoo cas ces nws tsis tshua zoo na. Yog koj npau suav pom zaj tab tom khuab yom, tab tom khuab saum nruab qhuav na yom, xws li hais tias nws tawm los mus rau saum nruab qhuav lawm es nws khuab saum nws mus tsis tau hauv dej los yog tias nws ya tsis tau na yom, qhia tias koj yuav tau poob ib yam uas muaj nqis heev ntawm koj lub neej na. Yuav tau poob ib yam muaj nqis heev ntawm koj lub neej los sis ntawm koj tus kheej na, yam khoom ntawd yog yam muaj nqis heev rau koj tus kheej yom. Koj yuav tau ceev faj na yom. Nqe thib 12, yog koj npau suav pom koj cab zaj yom, yog koj npau suav pom koj caij zaj, qhov no yog caij zaj na, koj npau suav pom koj caij ib tug zaj yom, caij raws saum nws nraum qhov no yom, qhia tias koj tab tom ua ib txoj hauj lwm, koj tab tom ua ib txoj hauj lwm khuam sij heev na, koj tab tom ua ib txoj hauj lwm khuam sij heev rau ntawm koj tus kheej na. Yog tau ces koj yuav tau ib qho zoo lawm, tiam sis yog tsis tau ces koj yuav poob na, koj yuav poob tag nrho txhua yam ntawm koj tus kheej na yom. Yam hauj lwm no nws yog ib yam khuam sij heev uas ib yam li nws txom nyem heev rau koj na yom. Yog tias tau ces koj kuj tau yom, yog tias poob lawm ces hauv koj lub neej ces poob tag nrho na, koj yuav tsis tau ib yam dab tsi li thiab, tsis tau qhov me me rov qab los li na. Nqe thib 13 yom, yog koj npau suav pom zaj tsuag dej yom, koj npau suav pom zaj tsuag dej na, tsuag dej ces qhia tias yog koj npau suav li no ces koj yuav tsis tau txhua yam, koj yuav tsis tau txhua yam li yav tag los lawm na, koj yuav tsis tau txhua yam li yav tag los yom. Vim hais tias yav tag los ces koj ua dab tsi tau dab tsi, koj siv zog yeej tau, tab sis yog tias koj npau suav li no ces koj ua nws yuav tsis tshua raws tes li yav tag los na, nws tsis tshua raws tes li yav tag los lawm na, tsis tshua raws tes li yav tag los, yuav tsis tau li yav tag los lawm. Ces koj yuav tsum tau ceev faj yom, tau ceev faj na. Npau suav, nqe thib 14, yog koj npau suav pom zaj caum yus, pom zaj caum koj na yom, qhia tias koj yog koob yom, koj yog koob pog koob uas nws twb tau tuag yom, nws twb tau tuag tso koj tseg los nws ntev na yom. Nws yuav los qhia rau koj tias yuav muaj tej yam dab tsi tsis zoo yuav los raug los sis yuav tshwm sim rau koj tsev neeg xwb na yom. Yam xws li hais tias koj pog koob yawg koob nws ua tus npau suav no los qhia rau koj hais tias koj yuav muaj ib yam dab tsi los tshwm sim rau koj tsev neeg los sis koj tus kheej no, koj yuav tau ceev faj yom, yuav muaj kev nyuaj siab tej los sis tias muaj ib yam dab tsi los tshwm sim raug rau koj tsev neeg na yom. Ces qhov no ces koj yuav tsum tau ceev faj na, yog koj npau suav pom zaj caum koj na yom, ces koj yuav tsum tau ceev faj li ntawd yom. Xws li kuv zaj npau suav no ces nws tsuas yog muaj txog li 14 nqe li no xwb na. Txawm hais tias qhov twg tsis yog los sawv daws zam lub txim os. Kuv lam txhais raws li kuv paub thiab kuv txhais ib yam li raws li lawv qhia xwb na yom. Raws li hais tias lawv qhia hais tias txhais li cas no ces kuv tsuas yog muab txhais li ntawd xwb na yom. Ces tiag tiag raws kuv tus kheej ces kuj tsis paub hais tias yog li cas thiab. Peb cov laus thaum ub ces tej thaum nws yeej muaj ntau qhov lawv paub tshaj na yom. Lawv paub tshaj na, tab sis qhov no ces tsuas yog tias kuv tsuas yog kawm hauv ntawv thiab kuv tsuas yog kawm ntawv ib yam li lawv qhia txhais los mus ces kuv muab txhais ua lus Hmoob thiab kuv muab txhais los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua si xwb na, sawv daws txhob xav li cas na yom. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaj video na, yog tias sawv daws xav mloog thiab no pab txhawb nqa kuv na.